Oh, persiapannya standar aja ya. Persiapannya saya puasa sejak tadi malam sampai sekarang. Tadi malam diminta puasa sejak jam 8 dan jam 7 diharapkan sudah sampai di sana untuk memulai seluruh acara pemeriksaan kesehatan. Dan saya sudah siap. Saya juga sudah istirahat cukup. Istirahatnya cukup. Kegiatan kan padat ya Pak minggu ini. Ya. Kalau saya agak batuk karena sering pidato 3 hari terakhir ini. Saya sehat-sehat aja, jadi merasa saya sudah 66 tahun tapi seperti saudara lihat, saya tidak pernah sakit, tidak pernah masuk rumah sakit dan selalu bepergian gitu. Insya Allah sehat. Nggak ada catatan khusus insya Allah. Memang sering Olahraga check up juga atau masih gimana Pak? rutin, Kalau Pak? check up saya ya dari negara kan memberi saya jatah 6 bulan sekali. Jadi saya check up dan selalu baik-baik saja. Terakhir Olahraga kapan? Pak? Terakhir kapan? Terakhir check up ya kira-kira 3 bulan dulu. Olahraga sendiri bagaimana? Olahraga saya tidak melakukan olahraga yang banyak, tetapi seminggu 3 kali saya jogging nih di kompleks ini selama 45 menit disambung dengan 15 menit atau 10 menit main pingpong, gitu aja. Semalam pemeriksaan berlangsung lama, bawa apa aja nih Pak? Nah, iya lama, saya tahu sampai jam 17 katanya. Saya siap lah. Ada bawaan khusus mungkin, Prof? Enggak, kan enggak boleh bawa apa-apa. Keluarga mendampingi nggak? Siapa yang mendampingi? Enggak. Yang mendampingi staf-staf saja. Keluarga kasihan kalau suruh nunggu 10 jam berpindah-pindah misalnya kan. Pindah dari jam sekian, tempatnya katanya agak jauh kan memang dilatih untuk jalan gitu. Jadi saya enggak bawa istri tapi saya membawa staf-staf.